Shalom, tabi parpora sama dihita saluhuna, adorakso tabi turku jamita, jumulu mata pasada rohatta martangyang mahita. Dami ni dibatana sumurung sian saluhuna roha. Ima mangaramuti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia mudo nga sa porsyaon hata ni dibata nagabi jamita Minggu terintatis 4 Juni 2020 ima na tersurat di sada Musa sada ayat sada 1 Rodi ayat 2 dohot ayat 26 1 Rodi ayat 20 sonoma didok disi dimulana ditoppa debata langit do tanoon dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala hulung di atas lungi dungi mangareak-reak matod dini debata di atas niak ke air dungi makuli musema debata tolema itatoppa majolma tumiru rupatta tudos tu pangalahotta asa dirajai dek akan di laut do pidong akan amartonga-tonga langit dohot akka dorbia rodi sandok tanoon nang sude guluk-guluk akka namanjirir di atas tanoon. Jadi ditoppa di bata majol metu miru rupana ditiruoton di bata lau manoppa ibana bawa do buru-buru nasida ditoppa dungi di pasu-pasu di bata manasida ninna di bata matu nasida marpinopari mahamu asa soparhamu jala gohihamu sadok tanoon jala patuduk kamu jala rajaihamu dekke akan adilau do pidong akan amartonga-tonga langit rodi sude binatang akan manjirir di atas tanoon ima sahana diamu dong asa porsiaon dimulanai langit do tanoon nunga adong dibayar di bata songon patujulu ni panopau alai juk do ditafsir hon ayat sadon songon panopau di sude portibion adong do dua padapot taringo tu ayat sadaon na parjulu me ima na hola patuduo rumang di portibion adorang di renovasi di bata di ayat tulu do udukna dungina paduahon portibion na tarulang jala halongonan hulum di atas lungi jadi on jujuk do ditafsir hon alani adong dosa dohot hadadawuni sibuli si nasida madok langi do portibion dohot rodi isina mulanai nunga sikop jadi sian ayat sada tu ayat 2 adong partikian nama celiling 5 jutaan tahun jalabui 100 tahun dia mudo asa porsiaon adong nama do istilah gap teori kesenjangan jala di ayat tulu rodi udukna di bata manoppa musek dasar ni teorion ma di benasida songon alasan ima ia di bata dada mungkin manoppa na nang tarulang
sona tersurat di ayat 2. Dukunadong parholangat 3 jutaan tahun asa manat hita mengatusi dok menafsirkan jalamat cai api doi di Babylon hobar tuaka ilmu geologi nama dok umur ni portibion nunga jutaan tahun. Jadi pada pot ni na dijolu taring tu ayat sada Musa sada ayat sada 1 2 ima madok aka ayato na manggubarhon arina parjolo di panupao. Mulu tabereng ayat sada ima patuduhan panupao ex nihilo ni alam semesta. Jala mulu mangihuton ayat 2 manggubarhon tulu keadaan ni portibion adorang so di paujung manang di pasiko di bata di panupao na. Jadi portibion dang boy do pedi ingani. Jala di hari-hari na mangihut di para di debata doakan narikot asa tartopa kana mangulu namar pinopari hobartu naung ditotopon namar lapatan di bata manopa nang dinggan jala teratur jala bertahap nakpe nama bahan gap teori berusaha mabain hadumuan ni bibil do ilmu geologi zaman nuain perlu do bototta ia ilmu geologi dang adong kepastian ni lahu manutuhon umur ni portibion. Jadi metode na dipakai nasida lahu manotopon umur ni portibion boido mapakorhon hasil nama rasing-asing boido gabe 100 tahun manang 20.000 tahun ditiki ditopa di batasa sudena di ayat sada sudenai nanti nopanai nung ngamarumur tertentu na sotabo totakas isarana ditiki ditopa si Adam diari paonopon dada ditopa ibana marumang poso-poso na baru tubuh alai sahala jolma na magudang ido baik isarana diari papituon arong sahala ilmuwan meneliti si Adam boido kimengkuinan dapo nasida diakka pangatusyo nasida ia si Adam nunga marumur 70 manang 50 tahun HP baru pe marumur sadari ibana lasonido akka hau tanoman batu do portibion do akka bintang manang planet pe do lana asing dia mudo ngasa porsiaon molo isarana portibion nunga marumur 5 juta tahun dada nama dok nauksala bibili alai bui sajodo di bata manokpa portibion di keadaan naung marumur 5 juta tahun dugi namangiu dia mudo ngasa porsiaon tabereng disi adong hata todini di bata imana mangaria-ria matodini di bata di atas ni akka air manang istilah Ibranina ruah sian hata hebir namar lapatan angin manang roh manang todi di bagasan kontekson ma lebih api do dilapati todini di bata hata mangareap-reap songon iduk ni pidong Raja Wali na makuturi isi ni hasarna jala mangareap-reap di gijang ni anakna dia mudo ngasa porsiaon sahalak teolog na marguar Kikner madok molo di bagasa pada narobi hata ruah na martudu-tudu itu hawaso ni di bata na manoppa doho na mangaramoti jala David Atkinson madok dusun pakokopon ni idu ni pidong tuyanakon na lasonima pakokopon ni debata tuaka na tinopanay ala debata do na manopa
laos ibana do nama baengguarna nama nubuhossa do sotu iduk ni pidong rajawali. Jadi molo mangaria-rea do debata huhu pasaurun asini rohana tu atas ni portibion babui do masuk akali. Molo padok ni jemolman ia todii manopa parsaora digijang di saluhut naung tinoppa do debata asa di bagasa parsaoran saluhutna marsiatoan ima nasada tu nasada jala saluhutna do debata marhite dalanna nama rasing-asing. Jadi molo di bagasan ulau ni apostel 17 ayat 22 lumadok ay di bagasan ibana do hita mangulu manggulmit jala humosa laos mangihuton at kitson madok ia buku sada Musa dada holan nama manguhal taringo tu transcendensi ni dewata jala taringo tu hagugun ni dewata na mangula do debata hobar tu lomoni rohana hobar tu akkana tinopanay. Jadi molo tabere buku sada Musa do mamuhai ipola ni imanensi ni debata ima namia do debata di bagasan na tinopana todi ni debata do nasay marhuso manopa hasadaun do parsauran jala juk do hita marpikir molo debata rotu portion ditiki Yesus seorang jala hehe musia ditiki naik tu surgo Yesus buhado proses ni idora mungkin sada natarimangi di bagasan rohat tabi alai bibil manuraton imenensi ni debata nunga dong ditiki masa panopau dugi namangiu dia mudo ngasa porsiao ditoppa debata do jolmai tumiru rupana jala tudus tu pangalahuna sasitongna adong do kekukusan keistimewaan ni hajol maun sian akan asing siala marhiti tangan ni debata do ditoppa jolmai jala ikut jolmai mangarajai salhut akkana tinopana rupa do pangalau songot debata isarana molo sarupa manang mirip yanakon tu bapakna manak tomakna ba bui do dohot istilah ni alak batak nama dok dang dau tu bisya bonana molo dinggan pangalahon ni bapakna tadda maun anak ni bapakna mulu dibering buse pangalahon ni anak konna alai justru sebaliknya mulu dibering pangalahon ni bapakna jurbut jalalah jurbut musi pangalahon ni anak konna di dok de ay tadda mon anak ni amung naon sarupa bapa do anak inna dang dau tu bisya bonana ima di pangatusion taringo tu rupa do pangalah dia mudo asa porsiao manghiton na mangihut di do di ayat 22 marpinopari lapatanna lam martaba bilangan ni anak pinoparna asabui marpinopari tutu ikon namar lapata manguluna tarsongo suasua na pisang isua sera nunga marana 10 bahkan 100 anak ni pisangi buasa bui gudang anakna manang buasa gudak pinoparna ala inganan napu tanoi macce subur jala gawe sibur magudang tarsongoni majolma ikut tarpasu-pasu dunguluna ikon namarguna do uluna itonga-tonga ni panggulimi toni hapurtibiono moloy daw ikot tarpasu-pasu
bahenon ma ulaonna pangalahona ikun nadingkan asa tarpasu-pasu jala marparbuwe nadingkan ikut tarpasu-pasu ngolu na marguna tu salut jala sokar lapatanna marlibat gadda akan ang pinasa ni dibata asa akan nauli nadinggan nabi nani jolmai ido na pinani ido ni dibata tuhita asa gabe tarpasu-pasu hita amin martanyang mehita ali Tuhan dibata amanami na marhabang sa ewan gijang hodo sitopa langi do tano do nasa isina jala dakbo to hami takkas so dia proses ni panupau ni alai tutu adong do pangatusyon nami do haporsyon nami nahudu di bata panupa na marhuaso jala na toktong tarida dihadirio ni hasitulu sadaw ni di bata ikosoni ma Tuhan pangatusyon nami molo tupe di topaho hami Tuhan asa mangulaw nakka ulaw na dinggam mahami asa dapok nami akapasu-pasu nanilihomu tuhami ganuk marsada-sada asima roham Tuhan patau mahami mangulaw ni tangihom ma pangiluan nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin oras madihita saluhna